Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw, awˬ viˉ nyi te le htaꞈ awˉ lawˉ laꞈ k'awꞈ caˉ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, ceˇ cawˬ กรรมการ bon kawˇ leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve chaw k'o leh, yaˇ ehˉ leh awˬ hkawˇ chi teˇ g'aˇ 13 g'aˇ ve hk'a peu-eˬ k'o le, haˉ k'oˍ hk'aw geh ve htaꞈ hpfuhˆ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ hk'awꞈ nawˉ ve chaw k'o leh, laiˉ suhˉ gaˬ tawˆ la maˇ g'a. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ laꞈ haˉ ve sa taˇ chi awˬ hk'aw leh awˇ g'aˇ naˬ yuˬ tawˆ a te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, hk'e te kaˇ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpaˆ taˆ 40 g'aˇ hpaˆ mvuhˇ haw lonˉ te a laˇ ve pa taw leh, iˉ kaˆ g'uiˬ ba lonˉ tu a laˇ ve pa taw leh, chaw 40 g'aˇ hpaˆ hk'e ca guiˇ toˇ la paˍ iˉ kaˆ tuˬ pehˍ ve yoˬ. Maꞈ yaˇ caꞈ poˍ poˍ leh awˬ hk'e leh chaꞈ nyi tehˆ nyi chehˇ ve, shehˆ g'aˇ caꞈ poˍ ce leh nyiˇ g'aˇ, shaˉ hk'aˬ chehˇ suh leh teˇ g'aˇ jaˇ tehꞈ hk'e k'oˆ ve. Aˉ nyi haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ ve yaˇ ehˉ yuˬ tawˆ paˍ chaw htaꞈ g'awˬ leh nawˉ awˬ na hpawˇ caw leh haˉ k'oˍ htaꞈ hpfuhˆ a te ve chaw awˬ hk'e leh, kanˇ pfuhˇ e leh haˉ k'oˍ ce ve ceˇ. Chi pa taw leh, naˬ jaˇ laˬ hkui suh lawꞈ teˇ hkeh chehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. Teˇ hkui teˇ yanˇ ha lehˬ ve, awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve hk'aˬ hk'e te leh yuˬ tawˆ tuˬ ve a caˉ daꞈ leh, coˇ caˇ tehꞈ yoˬ, teuꞈ kuiˉ e ve le. Haꞈ ve teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hu ve maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ yehˇ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma awˬ lawn maˇ k'oˆ, chehˇ ve cawˬ ve maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ huiˉ maˬ teuꞈ kuiˉ a leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh hpehꞈ maˇ g'a-oˬ ve, k'ai maˇ gaˬ-oˬ ve, awˬ hk'ehꞈ oˇ hk'e ve awˬ hk'aw chehˇ naˍ. Maˇ heˆ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te gaˇ ve yaꞈ hk'aˇ dawˇ maˇ tawˆ dawˇ maˇ pawˍ leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh dawˇ teuꞈ chehˇ naˍ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi tuˬ ve chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ dawˇ ve ngaˬ hui laiˉ pawˆ kaˇ jaw ve yoˬ. Na jaw ve yoˬ. Yehˬ sheh k'oˆ laˬ taˍ peuˬ ve tawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve chaw awˬ pon ve G'uiˬsha liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw, nawˬ ngaˬ dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ law k'o, nawˬ ngaˬ ga tuˬ loˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve law k'o, yaꞈ shawˉ naꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi nawˬ ngaˬ awˬ pon hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ heuˆ gaˇ ve chaw awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hpuˇ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ-oˆ le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve le k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn chi awˬ hk'e leh, Maˍriˆ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ a ve, chaw haˉ ka tiꞈ te a ve, maˇ heuˆ daꞈ sheˍ. Awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Gaˍbriˍlaˆ yawˇ geh laˬ leh teˇ cawˬ haˉ, nawˬ awˬ bon uiˍ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ ve, nawˬ yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hu la leh yaˇ paˍ g'a paw la tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ ca nyi k'o, yaˇ paˍ oˇ ve Yeˍsuˆ tehꞈ meh tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ naꞈ htaˇ g'a k'oˆ piˇ a ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ ve, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ te leh Maꞈhtehˍ awˬ kaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ kaˇ ve, gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ, naˆ hoꞈ naˆ cuˇ k'oˆ ve awˬ yanˇ 400 hk'awꞈ tehꞈ ma yawˇ hui hk'e te hkanˍ chehˇ a ve yoˬ. Chehˇ chehˇ leh G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ geh laˬ leh, yaꞈ nyi awˬ g'uˇ suhˍ k'ai yoˬ law k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh chehˇ tuˬ yoˬ. Iˉmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ cuˇ leh awˬ hk'e leh yaˇ paˍ paw la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, chi ehˍ hkanˇ e te leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ lawn, chaw yaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ g'a kaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Maˍriˆ yawˇ awˬ to awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la g'a-o awˬ lawn k'o hk'e leh, ngaˬ hui yaˇ miˇ haˉ awˬ hpawˇ g'aꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Yaˇ miˇ haˉ k'oˆ ve chi ve ngaˬ huiˉ maˬ Laˇ huˍ hkawˇ k'o yaˇ miˇ haˉ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ shu ve hkawˇ k'o k'oˆ leh พรหมจารี virgin, หญิงสาวบริสุทธิ์ daꞈ kehˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ geh maˇ chehˇ jaw ve, oˇ hk'e ve teˇ hk'ehꞈ chehˇ chehˇ leh yaˇ hu yaˇ paw la k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw chi ve caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Maˍriˆ yawˇ awˬ to yonˍ g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ Eˇliˇsaˍbehˆ htawˇ yawˇ yaˇ hu leh mawˇ la peuˬ kaꞈ yaˇ hu leh hkawꞈ ha pa gaˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ. Maˍriˆ yawˇ awˬ to yonˍ g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Eˇliˇsaˍbehˆ chaw mawˇ ma hpehꞈ kaꞈ yaˇ hu la ve hkawꞈ ha pa gaˬ peuˬ tehꞈ awˬ lawn chi htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Chaw yaˇ chaw mawˬ a htaˇ g'aˇ ve yonˍ g'a ve lo nyi oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'e hpehꞈ mawˬ, oˇ nyi oˇ teˇ g'aˇ nehˆ chi hk'e k'ai ve ceˇ k'oˆ k'o, mawˬ a laˇ k'o chaw yaˇ chaw hk'e leh a ciˉ yonˍ la g'a ve le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui G'uiˬsha ve mvuhˇ naw tcuh chaw hk'e leh, Maˍriˆ yawˇ awˬ to htaꞈ hto piˇ chehˇ ve awˬ yonˍ ve chi teˇ maˬ buiˆ tuˬ piˇ chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te puiˉ ve chi ve htaꞈ yonˍ g'a tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh buiˆ tuˬ piˇ chehˇ ve, buiˆ tuˬ piˇ ve awˬ heˆ chaw hk'e leh, Eˇliˇsaˍbehˆ chaw mawˇ ma hpehꞈ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ hu leh hkawꞈ ha pa gaˬ ve nyi. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o chi hk'e te hiˉ yuˬ tuˬ, chi hk'e te nyi tuˬ kaꞈ loˍ ve. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ yaˇ paˍ Aˍmeˍriˆkaꞈ ca hiˉ tuˬ ve i ve teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh yawˇ k'ai k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ g'awˬ te chiˇ leh teˇ ceuˬ le peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ viˉ paˍ yawˇ yaˇ miˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai gaˇ tehꞈ k'oˆ k'oˆ leh, awˬ tehˬ tehˬ k'o a nyi hk'awꞈ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ a leh, ceh hk'awꞈ gaˬ leh awˬ hk'e leh ngaˬ yaˇ kaꞈ mawˬ a leh k'ai tuˬ ve te peuˬ leh teˇ ceuˬ le พร้อม ve mawˬ ve pa taw leh, yawˇ yaˇ kaꞈ k'ai tcuh hk'e k'oˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh, hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ cuˇ caˇ leh te a k'oˆ ve pa taw, awˬ leh meuˇ g'awˬ cuˇ caˇ leh g'awˬ tu la leh chi teˇ hkui chi awˬ hk'e leh yawˇ kaꞈ hpehꞈ-oˬ ve awˬ g'aˇ ve. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ ceuˬ chi hk'e ve mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ cuˇ leh hk'e leh Maˍriˆ yawˇ awˬ to aꞈ, nawˬ Eˇliˇsaˍbehˆ chaw mawˇ, nawˬ ve chaw ceuˬ aꞈ nyi chaw mawˇ ma kaꞈ yaꞈ nyi yaˇ hu leh hkawꞈ ha pa gaˬ la-oˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ nyi k'o, teˇ kaˬ teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ a ve yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ Heˍlaˍsaˆ ve yoˬ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le awˬ tehˬ awˬ na maˇ hpehꞈ la ve maˇ cawˬ. Amplify k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpaw k'ai ve Liꞈ hpu teˇ dawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh teˇ hkawˇ e kaꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh te biˇ maˇ g'a ve maˇ cawˬ. Hk'e te leh, Liꞈ hpu awˬ nu teˇ dawˇ k'o hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ le k'oˆ k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aˇ suh teˇ ceuˬ le le awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a. G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aˇ suh teˇ ceuˬ le le awˬ tehˬ awˬ na hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ huiˉ maˬ ca nyi a nyi teˇ htaˇ le, ngaˬ awˬ to chi ve ca g'aꞈ nyi a nyi ve awˬ lawn k'o, laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ chi ve htaꞈ dawˇ nyi leh g'aꞈ nyi ve pa taw leh le, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ ca nyi k'o, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, Adonai Theos, chi ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh คำกริยา hpehꞈ ve, k'oˆ gaˇ ve a, te tawˆ la ve awˬ ceuˬ aꞈ, G'uiˬsha maˇ te te k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh te tawˆ a ve k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha te chehˇ ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha te chehˇ ve k'oˆ ve, tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh Adonai Theos k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve aꞈ laˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ geu k'o naˉ. Hk'e k'o chi ve aꞈ nyi teˇ g'aˇ htaˇ ngaˬ huiˉ maˬ hk'aˬ hk'e mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o leh, Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma maˇ mawˬ. Hk'e na mehˍ le, chi a teˇ hkui ngaˬ huiˉ maˬ k'awꞈ caˇ chi ve caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ ceuˬ le le te puiˉ a oˬ tehꞈ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, 8221 pawˆ mawˬ ve yoˬ. 8221 pawˆ Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o, hkawˇ maˇ heˆ kaꞈ kawˆ le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve aꞈ, te puiˉ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ hk'aw lo 8221 pawˆ mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh haˍ jaˇ k'oˆ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, paˍ laˬ maˇ heˆ kaꞈ paw law k'oˆ ve, Haˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw ngaˬ huiˉ maˬ ca nyi k'o, 68 pawˆ-e mawˬ le. Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw mehˍ, haˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh 68 pawˆ-e mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, 4221 pawˆ mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha teˇ ceuˬ le te puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ awˬ co-e htaˇ cawˬ k'o leh, G'uiˬsha awˬ lawn yawˇ g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ chehˇ ve law le. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ loˍ ve, k'oˆ loˆ a tuˬ loˍ ve, maˍ piˇ a tuˬ loˍ ve, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ, Yoˇsehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ a tuˬ k'oˆ loˆ a tuˬ loˍ ve. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'oˆ k'ai peuˬ hk'e le, nyiˇ maˬ mawˬ k'oˆ ma, teˇ nyiˇ k'ai mawˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ nyiˇ k'ai mawˬ le k'o, awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to yaꞈ la-oˬ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ yawˇ chaw yaˇ geh chehˇ leh awˬ hk'e leh, chaw naˬ haꞈ shaˉ piˇ ve, chaw suh kuˬ teꞈ tu piˇ ve, hk'e k'o mehˆ cuˉ ve mehˆ mawˬ tcuh ve, naˍ paw ve, naˍ paw pawˇ ve naˍ paw k'awꞈ kaˇ tcuh ve, hk'e k'o hk'e leh, naˬ chehˇ ve, 12 hk'awꞈ suhˍ jawˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ te g'a ve caˉ daꞈ leh hpeuꞈ mawˇ ve pa taw leh, na g'a tuˬ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi ve caˉ daꞈ leh ngaˬ huiˉ maˬ na g'a tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ te tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ htaˇ, Kaˇ naˆ ehˉ 32 te leh, 33, 34, ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ htaˇ le, teˇ naꞈ kaꞈ awˬ lawn chi ve caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tuˬ ve htaꞈ bvuhꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ ve, chi pa taw leh, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le biˇ la ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ huiˉ maˬ nyi teˇ htaˇ le, Kaˇ naˆ ehˉ 35 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ nawˬ awˬ hk'oˆ lo hk'a cawˬ zuhˇ behˬ zuhˇ laˬ htaˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yawˇ Awˬ ha hpu G'uiˬsha yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yonˍ leh yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh Awˬ ha hpu G'uiˬsha aꞈ piˇ leh te tcuh yoˬ law k'o, chi pa taw leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ a hk'e le maˇ heˆ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 ehˉ 11 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ a hk'e le maˇ heˆ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ nu hk'a biˇ nawˬ awˉ laˇ leh nawˬ dawˇ a ve hk'e le biˇ la ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a. Hk'e te leh, Chiˇ mvuh liꞈ ka naˆ ve 103 ehˉ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve ceˇ G'uiˬsha hpanˍ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ ve, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve tehꞈ k'oˆ a ve. Chi pa taw lehˬ ngaˬ huiˉ maˬ Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ ve awˬ hk'aw lo nyi yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e te mawˬ hpehꞈ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh k'ai tuˬ loˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ haꞈ shaˉ g'a ve law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ huiˉ maˬ yaw tawˆ la tuˬ loˍ ve. Naˍ daꞈ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ huiˉ maˬ haꞈ shaˉ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ yaw tawˆ la tuˬ loˍ ve. Hpehꞈ la biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha te la htaˇ hk'a gaˬ. Haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ jaˇ. A meh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, a lo yawˇ ca nyi nyi k'o, tuˉ k'o G'uiˬsha maˇ heˆ k'o chaw yaˇ lehˬ hk'e ceh yoˬ law, teꞈ chehˇ kaꞈ te maˇ g'a law laˇ, te maˇ g'a law le hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ yehˇ teˇ g'uiˬ 13 g'aˇ haˉ k'oˍ hk'aw chehˇ-oˬ k'oˆ leh mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ la maˇ hpehꞈ ve ceˇ, yuˬ tawˆ a k'o hk'e leh, iˉ kaˆ tuˬ pehˍ la ve ceˇ, te k'ai te laˬ k'o hk'e leh maꞈ yaˇ piˍ teˇ g'aˇ kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ mvuhˬ suh-oˬ le. Nawˬ nyi a nyi ha lehˬ jaˇ ve mawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ ve chi awˬ hk'e leh k'awꞈ yuˬ tawˆ tuˬ ve chi awˬ k'awꞈ dawˇ maˇ tawˆ teuꞈ chehˇ ve, haˉ k'oˍ htawꞈ cawˇ naˍ maˇ heˆ k'o hk'e leh mvuhˇ haw dehˬ lonˉ te leh hk'e leh, tcuhˉ k'ehꞈ hpa te leh tcuhˉ keu cawˇ naˍ awˬ k'oˍ lonˉ, maˇ heˆ k'o mvuhˇ hpe awˬ yoˬ ce la leh awˬ hk'e leh yaˇ ehˉ oˇ teˇ g'aˇ yuˬ taˆ e cawˇ naˍ dawˇ chehˇ ve laiˉ ceuˬ leh yaꞈ te maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve, mawˬ a kaꞈ te maˇ g'a ve, awˬ tehˬ tehˬ k'o yuˬ tawˆ la cawˇ ve, tawˆ tawˇ yaw daꞈ chehˇ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw chi awˬ hk'e leh peuˬ kuiˬ leh kuiˬ pehˬ jaˇ. มนุษย์มีข้อจำกัด Teˇ ceuˬ le le a caˉ daꞈ leh, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve bon awˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ teˇ moˍ cawˬ le shiˍ leh awˬ hk'e leh, naˬ kaˬ lehˬ awˬ kaˇ ca nyi dawˇ leh, visa lawˬ ve chi awˬ hk'e leh, India mvuhˇmiˬ leuˉ leh naˬ kaˬ lehˬ k'ai k'oˆ piˇ yoˬ law k'o, รัฐบาล chi maˇ ha lehˬ law k'oˆ ve le. Choˬ kaꞈ ve กงสุล chi maˇ ha lehˬ law k'oˆ ve. Oˇ hk'e te leh chaw hkawꞈ g'aˇ cawˬ a laˬ hkui teˇ ha pa tehꞈ ma awˬ yanˇ yehˇ leh awˬ hk'e leh visa lawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ hk'e k'oˆ leh maˇ te ve yoˬ, maˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e naˇ naˇ shu shaꞈ k'o hpehˇ baˬ yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ te puiˉ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh awˬ hk'e leh caˉ daꞈ k'ai caˉ daꞈ la leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve bon aꞈ le, hk'a peu-eˬ g'a peu-eˬ ve. Hk'a peu-eˬ g'a peu-eˬ leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ gaˬ-oˬ le kaˇ hk'a dehꞈ nyi-a-oˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ k'ai ve teˇ htaˇ liꞈ hiˉ yehˬ kaꞈ ca nyi ve, liꞈ hpu hiˉ yehˬ kaꞈ ca nyi ve. Liꞈ hiˉ yehˬ ca nyi k'o, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ hiˉ tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, นักศึกษาแลกเปลี่ยน teˇ te g'a tuˬ ve aꞈ. Awˬ lawn k'o, India chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ maˬ hpu teˇ hinˉ k'o, India hpu chi awˬ hk'e leh nyiˇ hinˉ nyiˇ ha laˇ, nyiˇ hinˉ shehˆ ha laˇ ciˉ hk'e k'ai law k'oˆ ve. Hk'e k'o hpehꞈ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ naˉ, hpehꞈ k'ai g'a-oˬ le. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ hpu uiˍ a ve, yawˇ hpu i a ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh ha lehˬ jaˇ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ yehˬ miˉ hpawˇ leh laꞈ k'oˆ ve peu laˇ k'oˆ ve. Liꞈ hiˉ yehˬ ca nyi law k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'uiˬ peu laˇ ve law k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le laꞈ laˇ tcuhˆ. Hk'aˬ ma le, nyiˇ shehˆ pa ceh chehˇ la gaˇ k'oˆ ve, shehˆ hinˉ baꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Pu tuˇ nyiˇ shehˆ pa chehˇ ve shehˆ hinˉ baꞈ awˬ i jaˇ nyi k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e leh, awˬ chawˇ miˇ shehˍ teˇ g'aˇ taˍ k'o k'ai chehˇ hk'e g'a shu chehˇ, shehˆ hinˉ k'oˆ laˇ k'o shehˆ hinˉ k'ai chehˇ taˍ k'oˆ ve le. Hk'e te leh liꞈ hpu yehˬ lonˉ teˇ maˬ ca k'awꞈ nyi leh hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, maˇ k'oˆ a shehˍ kaꞈ, nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ peu laˇ. Nawˬ hui chaw cawˬ k'o peu laˇ. Yawˇ hui htu cawˬ ga piˇ a hk'e k'oˆ ve. Liꞈ hpu yehˬ chi ngaˬ hui gaˬ hk'awꞈ nawˉ nyi nyi a kaꞈ k'o, laꞈ maꞈ piˇ tuˬ te ve suhˍ chi ngaˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ cawˬ peuˬ ve. Hk'e te leh ปริญญาตรี leh ปริญญาโท ceh henˇ ve kaˇ laˇ hkawˇ a yehˇ leh henˇ ve. Ngaˬ hui na nyi piˇ ve chi awˬ hk'e leh yehˬ k'a cawˬ ve k'o, henˇ la hpehꞈ leh k'o, ceh yehˬ chi teˇ g'aˇ ngaˬ ve ceˇ cawˬ yaˇ ve yehˬ yoˬ. Nawˬ ca chehˇ la hpehꞈ ve k'oˆ ve, a loˉ teˇ ceuˬ le g'a hpawˇ peuˬ mehˍ le. Chi ve caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve bon awˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui shehˆ awˇ g'aˇ hk'e naˉ, oˇ paˇ lo chehˇ a le. Hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ga piˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ moˍ yaˇ geh caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh yawˇ coˇ caˇ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ nyi chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te leh cuˇ maˬ yehˬ k'awꞈ caˉ k'ai g'a tuˬ ve, henˇ k'ai g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh, hk'e k'o shawˉ teˇ chi, ha pa teˇ chi suhˍ nyi te teˇ chi k'awˇ nyi a kaꞈ, yaˇ nehˬ hpaˇ teˇ hpaˇ cawˬ le. A ba tehꞈ k'oˆ ve, a oˬ k'oˆ ve chaw ceuˬ, shehˆ k'awꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ guˇ liꞈ hpu henˇ ve te ve k'oˆ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ k'ai tcuh gaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa e hkawˇ na puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ mawˬ haꞈ ve, awˬ hoˉ naˬ hkawˇ na puiˉ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ nyi ma pfuhˇ ve yaˇ nehˬ le, awˬ yeꞈ maˇ caˆ maˇ dawˬ ve oˇ hk'e teˇ g'uiˬ yoˬ law k'o, oˇ kaꞈ chi ve hpehˇ peuˬ piˇ te ve, ca henˇ shiˍ tuˬ ve a. Yawˇ kaꞈ ha lehˬ leh yehˬ miˉ hpawˇ ve yoˬ. Kanˉ chi ve hpehꞈ la tuˬ ve a. Hk'e teˇ hpaˍ oˬ le, ngaˬ hui oˇ kaˬ lo ca toˇ nyi a nyi teˇ htaˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ. Hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ g'a ve le k'o, hk'aˆ teˇ hk'aˆ lonˉ ve chaw bon yehˬ nyiˇ shehˆ shiˍ te a laˇ ve, bon yehˬ nyiˇ shehˆ shiˍ te a laˇ ve chaw hk'e leh, maˇ hawˍ maˇ cawˇ daꞈ leh chaw ngaˬ huiˉ maˬ hk'e le te hpaˇ daꞈ ve maˇ heˆ mehˍ le. Bon yehˬ nyiˇ shehˆ shiˍ ve chaw hk'e leh, chaw maˇ jaˇ ve pa taw leh k'awˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve, suhˍ hinˉ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ laˇ ve yoˬ. Teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ g'aˇ cawˬ ve hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh nawˬ chaw hpawˇ chehˇ k'o chaw hpawˇ bon lawˬ, mvuhˇ hpawˇ chehˇ k'o mvuhˇ hpawˇ bon lawˬ, oˇ hpawˇ chehˇ k'o oˇ hpawˇ bon lawˬ. Chaw maˇ jaˇ leh maˇ dawˬ e leh, leh, deˇ maˇ po k'oˆ ve ceuˇ caˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o, teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ g'aˇ cawˬ a law le. Ceuˇ caˬ awˬ yehˇ ehˉ, ceuˇ caˬ awˬ yehˇ ehˉ suhˍ maˬ, ceuˇ caˬ awˬ yehˇ ehˉ ve teˇ ceuˇ caˬ ve chaw hk'e leh, teˇ hinˉ k'awˇ ha leh nyiˇ hinˉ hk'e cawˬ ve yoˬ. Ceuˇ caˬ awˬ ma peuˬ lonˉ chaw nyiˇ hinˉ ngaˇ ha hk'e ceh dawˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ pawˆ yawˇ สามัคคีธรรม le, awˬ chawˇ te daꞈ leh awˬ hk'e leh bon teˇ geh lawˬ chehˇ ve caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh, mawˬ daꞈ chehˇ awˬ hk'e k'oˆ ve teˇ meunˍ awˇ ngaˇ hinˉ g'aˇ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ haˍ jaˇ tehꞈ dawˇ leh hpehꞈ k'ai maˇ g'a-oˬ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha caˇ piˇ. Ngaˬ awˬ to ha lehˬ ve ponˬ laˬ htaˇ le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ ประธาน yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Singapore k'ai gaˇ, yawˇ kanˉ ca henˇ gaˇ, awˬ leh meuˇ peuˬ aˉ ve caˉ daꞈ leh tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ awˬ chawˇ htaꞈ caw na daꞈ nyi leh awˬ chawˇ teˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh k'o, saˍ pa hiˉ pa k'o hk'e leh awˬ kaꞈ daꞈ jaˇ oˇ hk'e htaˇ yoˬ law k'o hk'e k'oˆ ve le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui chi awˬ hk'e leh chaw tcuhˉ caꞈ maˇ chehˇ ve leh, teˇ ceuˬ le kaꞈ a ciˉ hk'aˆ k'oˆ ma ciˉ maˇ hawˍ yaˇ hk'e k'oˆ la ve. Hk'aˬ hk'e kaꞈ หอพักนักเรียน nyi a nyi k'oˆ piˇ ve yaˇ ehˉ chehˇ leh henˇ kuiˬ le, liꞈ yaˇ chehˇ leh henˇ kuiˬ nyi a nyi k'oˆ piˇ leh, awˬ chawˇ oˇ ve awˬ ti oˇ ve a ca leh awˬ hk'e leh nyi leh k'oˆ maˍ laˇ ve, teˇ haˉ haˉ ve a caˉ daꞈ leh, Singapore le, teˇ haˉ haˉ ve a caˉ daꞈ leh, haˉ ve ceh caˇ tuˬ maˇ pawˆ ve mehˍ. Shehˆ hinˉ hk'e toˆ Htaiˇ hpu teˇ haˉ ve le. G'uiˬsha ve bon awˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi a caˉ daꞈ leh awˬ paˍ kaꞈ hto maˍ piˇ leh aˉ hpehꞈ k'o teꞈ chehˇ ne, bon uiˍ jaˇ mehˍ shaˍ laꞈ hk'e k'oˆ leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve hk'e nawˬ taˇ hpehˇ baˬ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Ngaˬ kaꞈ henˇ shiˍ gaˇ ve law le, chi a caˉ daꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw hk'e te leh awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ awˬ pon g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ gaˇ ve law. Oˇ hk'e te leh meuˇ kaꞈ leh awˬ bon lawˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh caˉ daꞈ k'ai caˉ daꞈ leh ngaˬ awˬ chawˇ liꞈ hpu ceˇ hpawˇ ve teˇ g'aˇ chaw a shaˆ hpawˇ yawˇ ประธาน te le, APBF k'oˆ ve a, ประธาน te ve. Hk'e te leh yawˇ awˬ to hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le k'o, yawˇ awˬ hk'e leh chaw oˇ te toˇ chehˇ pa taw leh maˇ taˇ leh nawˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ laˇ. Yaˇ miˇ chi kaꞈ Singapore gaˬ hehˉ beuꞈ chi piˇ aꞈ hk'e k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ, ngaˬ hui aˉ hk'aw haˉ tcuh hpehꞈ awˬ teꞈ chiˇ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve bon awˬ chiˇ mvuh yawˇ k'ai leh k'awꞈ laˇ-oˬ le. Hpehꞈ k'ai g'a awˬ ceuˬ chi ve caˉ daꞈ leh, hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw chehˇ leh hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ yonˍ leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ nawˬ haꞈ shaˉ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ lawn chi teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve haˍ ve awˬ ceuˬ, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ, coˇ caˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui dawˇ teuꞈ chehˇ naˍ, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ te kuiˬ te cawˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ ve hk'e le, k'oˆ tawˆ yaw tawˆ la tuˬ loˍ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ ve. Awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh nawˬ k'oˆ tawˆ yaw tawˆ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ yonˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e ve yoˬ law k'o, Maˍriˆ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ yaˇ hu yaˇ paw la ve. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ le, te maˇ g'a ve, teuꞈ g'a ve, G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.